Jambuksora panchayat bai khopjak Singlung kamio Tipra Motha bai kaisa panda songchajakkha. Oro phai manjakha Tipra Mothani Booth Community Coordinator Mwchang Manindra Koloi tai boni logi tongo Jambuksora panchayat ni chairman Aronyo Sadhan Jamatia. Bubagrano hamjagwi sal koroya karwi Bubagrani koktwmano awaimung khaiwi koktwma no kaham kaham khe koktwma khai koktwma pirwi tonglaio kha kaham lukurok. Phaidi khe chwng borokni khuktwi thaisa thainwi kokrok khwnani laiya. Chwng omo hai khe mang thokokjagwi BJP no tak jora tei bisa chala hwnkhe chwng bobisot twma wngnai, bono kaisa chwng chinta mang lainai. BJP ni kwbangma no dalal. Phaso phaiphuru siniya de rang salai tongmani. Bono bo chwng sithai dorkar nangwi. Gore gore rojgar, joto ni nogo twi rok bo thangnai, nogo bo chakri khoroksa manai, hwnkhe bwswk subida, bono nahogwi chwng BJP khaida ha. Phiya se, phiya ba tak jora twi sorkar se bainai ha. 4.5 bosor lais tongkha. Khoroksa bo wakhi dengsa bo maya, khwtwng kaisa bo maya. BJP rok hwnkhe aswkno dalal thokwi tongo. Tabuk bo wok rwnai, tok rwnai, phiya ba borok tamo makha kagoj kaisa phala phala mai twi khna. Certificate hwnwi. Bo hai khe BJP rokni chal. Bono chwng nahola hwnkhe chini bobishoto chini tei kwrwi tongnai rok teibo mwnaknai. Oboni bagwino chwng kebono chwng nailiya. Chwng bubagra masa kwthang tongkho, bubagra khaima khe khaima sinai, bubagra khaimaya khe khaima liya. Bono bwkhao chongwi nadi. Chwng bubagra je masai chini Tiprasano phiyokmung rwnai, chini Tiprasani odhikar tobwi rwnai, hai hwnjak tong se chwng buchi laliya. Bolong se hagwi, bolong se hagwi hwnkhe tei omono chwng naiwi lab kwrwi, phiyaba bubagrano naisugwi chwng 2023 o je khe phano bono waisa si bo sangwi chwng vote rwgwi bono jitiroi rwkha hwnkhe bo bomo hai lama kwlang thangnai, bono chwng uansugwi jotono bwkhao twiya nangnai. Tei kaisa kok, tabuk 12 tarigo chini panchayat VC o. Chwng primary committee khao, chwng kwrak kha bachanani bagwi. Chini mane primary ni saka o chini mane regional hinwi tongo, block hinwi tongo, district hinwi tongo, central hinwi tongo. O hai khlai mane chwng ma khamani karon hwnkha khlai kaisa bai kaisa chwng kwrwng lai manani. Tabo ani sak mahaino ba tini na achok phang mahaino nao joto baila bobo kwrwng pai maya. Kaisa borok bai chwng ma kwrwngnai. Chini kwrwngnani a samung no twma secretary. Jekunu dol ni secretary hwnkha khlai bo khobor nanani, awai khlainani, mane tmnani kaham khe naithok khlai mane bodolno twidulnani hwnkha khe chini secretary ni samungo. Boni bagwi chwng dol ma khlai. Boni bagwi tini no o ward ma haino primary committee judi no kaham khe khajakya hwnkha khlai primary committee no kwrak khlai chwng khana nangnai. Chwng age je saka phano chengkha, chenglaina nangmani ba. Phiya tabuk chwng dol bangrwk bangrwk, borok chwng mane phairwk phairwk, mane chwng jotono rwngya bo wngwi mano. Hwnkhe boni bagwi tabuk chini primary committee o mahaino jekunu ekta pod rok chwng swlainani nangma rok tongkha khlai, age na borokno ringwi agwi kaham khe salaiwi bini twma. Kebo neta, kebo leader guarantee rwi assurance rikha sakha khlai, abono bono romnani nangnai hai se. Karon keboni thani phan kwrwi abo. Mankha khlai bubagra bo chono bo jugono jaga pai Greater Tipraland samwi rikha mo hai se. Maya kaisa chini abo ain, niyom, system hinwi tong hai se. Aboni bagwino o village council election chini bagwi belai kheno nangmani wng hai se. Nao borok chong thani mahaino sudu MLA wngnani, minister wngnani, MDC wngnani abono simino nao lekha pora kwrwng ta naidi hai se. Aro bo MA pass, MDC bo MA pass, nini panchayat ni member rok bo MA pass, omai chwng soman soman tikhlai mankha khlai leader rok bo kebo no kebo thokai miya hai se. Masa kwrwng masa rwngya khe bono bo thokaunai. Example bahai wngkha nwng naidi, IPFT ni bepar no ang sanai, Guwahati thanglai khe, round table achuklai khe, borok joto achuklai si siddhanto nao. He doba, hai phano twmani bagwi borok pherlai khe, kau busiyan dongkha, English man dongkha, Hindi busiyan dongkha, noita na hwnma da 39 ta rokni busilai khe, saima lai le bwle abo. Na chwng clear wngna nangnai hai se soi kau abo. Boni bagwi naono ang koinai chini regional body rokno bises khlai nao swngmung program khlai. Zonal chairman bo ma phainai, MDC bo ma phainai, chini oroni MLA bo ma phainai hai se. 2 mas waisa phano chwng khlainai ta. Chwng swngnai borokno. Nao je chono kau bir phai Greater Tipraland ni kau. Abo bwswk jora tei ago kha. Chwng nangkha bubagrano bo ma rwngnai, bo bo ma phainai. Bwswk jora Greater Tipraland ni samung ago kha. Borok bo chwngno ma sanai ble abo, na boti bole kwchai tongkha, na o bill mane tisi chengjak ya khudui, sajak ya khudui. Chwngbo borokni bagwi chwng thik khe chwng mane lama ma swnamnai hai se. Chini zonal chairman no bo chwng swngnai, twma twma development phaikha 2 mas o, obai obai phaikha, khlaijak ya khungkha khe abo twmani khlaijak ya. Chwngbo borokno question ma swngnai, phiya chwng aswkno kuphur, aswkno kwchwng. Bini thani chini kunu sondeho kwrwi. Phiya chwng tolani borok rok khe tabo bisas khlailai malailaiya, naslelai tongo, bono bo sejalai tongo, chini Tipra Mothano bo sejalai, borok bo obohai no wngnai, obohai urum urum tongmani jorao chwng primary committee je tongnai rok chwng kaham khlai samung khlai miya wngkha khlai, kau baile chwng tai chwng tubui malaiya hai se. Samung joto chwng kaham khlainai, aswkno mane chini je naharmung, chini je alada rajyo ni je target, abo chwng bwskango chwng thangwi manai. Tai kaisa chini primary rokni samung kakle tama, tabo chini bwskango village council election wngnai, chwng member chonglainai, member ni bisingo chairman chongnai, BAC chairman, panchayat chairman, kwbangma mane tongmani oboni bagwi chwng sudu primary committee simi no achugwi chwng umuk phunana bacha rwnai hwnwi wngyawi, jeta chini je rule ni mote wngkha khlai, parani je mansak jotono no ringwi pal khlai salaiwi kaisa resolution ma swinai je o VC election ni bagwi chwng umuk phuna umuk phuna songno no chwng pal khlai, chwng somorthon khlai, chwng chongo. A tolao chini primary ni president, chini primary ni secretary, boroni soi signature tongnai. Abono tawisa chini je regional body chini je chairman, chini president, chini secretary rok mahaino abono taisa naiphinai. Erpore anar sok painai, ang samung khlai phai miya, ang phai samung khlai phai miya. Chini je ward ni primary committee tongnai rok nausi samung kaham ma khlainai. O samung kaham bai khe chwng khlainai. Para o chwng 60 nukhung tongkha. Chini committee o chwng 10 jona, 15 jona chwng khopjakha. Tubewell phaikha 50,000 ni. Chwng aro mane tin gor phano wngkha, char gor phano wngkha. Nukhungni khoroksa khoroksa khlaiwi chini primary committee rok, chini regional committee bai chini chairman song bai twi duljagwi, president song rok bai twi duljagwi, nao borokno group kaisa khlai ridi. Borokno samung ridi. Chwng jotono bohok tongo, thangnani nango, chanani nango. Hwnkhe borokno samung rikha khlai, borok samung khlai pai aro jono khausa da man, khaunwi da man, borokni bepar. Kintu borok kha phurwi primary committee o borok jodi khausa phan khaunwi phan phan rikha khe nao lasak di kha phurwi, riya kha ba riya, borokni thani kunu demand kwrwi. Karon om hai tabo chini Tiprasani emon jora phai tongkha, yang saka tongnai chini buba election, chwng abono twino tini chwng oro ma phailaikha, chini party level ni hoite chwng chaplaino je je nangmani rokno mahaino chwng ma chonglaikha, borok chwng ma chonglaio, booth committee, primary, chini coordinator, kintu po chongjakmani abo kotorya, abono chwng bolainani mungsa phano kwrwi, chini aro tabukbo bolainani manwi kaisa phano kwrwi kho. Phiya chwng 72 bosoro chini je himung, khlaimung, naharmung, abono no bubagra belai kheno nangjagwi swlaimung tubunani bagwi bo o hayungni joto Tiprasa rokno bo koi tong. Chini mane jora mote meeting achuknani, jora mote chwng committee khalainani, kwbangma mane chini je tolao je raknani chwng nangmani no chwng jora mote khlainani bagwi chini system no chwng ma uansuknai. Hwnkhe boni bagwi tini no aswk phano nwng tinai ang obono sanai puila.